Eesti lõõtspill, elagu Eesti rahva muusika, elagu rahva lõõts! On selline, et see oli vanaisa talus, selline oli kartuli võtud algut ja vanaisa mängis ka ikka lõõtsapilli ja siis oli üks talguline küsinud niimoodi, et vanaisalt, et no mis see pilgamas? Vanaisa vaatas ja ütles, et ega ta ei massaki midagi, et ta on õhku täys keskelt. Selline lugu. Kaugel, kaugel, kus on minu kodu, tervisi saadan ma sul. Üksi rändan ma võõrama radu, piisar laugel, kuid meelestud mul. Ta sa nutis siis kallim mu rinnal, ta sa soosis ta sõrnduve hoog. Kurva kaebasid ajakad rannal, kurval kohises vahunevo. Mäletan kallima silmi, puna huulini vetlevad nad. Mind kui suudeldes südame võitsi, nüüd vaid sinust unistan ma. Tulge tagasi Eestima poja, tulge tagasi ootame teid. Tulge kaasa kõik langenud sõbrad, toge surnud ja haavatud kõik. Teile kohavad Eestima metsad, nurmed niidud kõik ootavad teid. Künnib üksinda igatsev neiu, mööda aegadest allatud teid. Künnib üksinda igatsev neiu, mööda aegadest allatud teid. Thank you.
see Lõõtsupilli pisik tuli no isa kaudu siis nagu ütelda ja et isa mängis Lõõtsupilli siis mina no vanaisa muidugi mängis ka ja et vanaisa juba mängis Lõõtsupilli siis ja tal oli teepovill oli kolmerealine aga no selle saatusest ei tea mina küll midagi et 2004 siis ju tuli juba mõni lugu välja aga varem no ikka kätsutasid võtsid kätte proovisid ei tulnud välja panid nurka no proovisid uuesti no nii ta tasapisi tuli ja no esimene lugu oli vist perekonna valss nagu mäletamise järgi et midagi sellist on Enamasti jah, iga päev ikka mängin pilli, et ikka harjutan iga päev ikka ja peaaegu. Mõnikord jääb ka vahele ka mõned päevad, et oleneb. Ja. Et kõige rohkem nagu meelde jäänud on siis et Võru folkloori festivalil, et seal võistu mängim depo tüüpi lõõtspillide võistu mängimisel. Et seal siis on mängitud, ikka käidud. Pill jõudis kõigepealt isa kätte ja isa käest siis päranduseks sai ta minule. 2002 aasta on ta. Siin peal on 2002 aasta on ta siis valmistatud. Ja siin ta siis on. Pill on aus. Lõõtspilliga. Lõõtspillidega on sellised plaanid, et ka ise mõni pill valmis meisterdada. Täname vaatamas, kuulamas ja ikka mõnusate lõõtspilli kohtumistele. Elagu Eesti lõõtspill! Elagu Eesti rahva muusika! Elagu rahva lõõts!